Who owns the crown? Anga muteka? Yes! Battle, battle. Battle doko battle omera nyo lamera. Now tye gin acel ah, ma ka ineno mot pwodi kit awac kwede wabibedo ka nongo updates ki jami mukene madwong ah, ma lubbe ki battle ma tye i kin Pato Lover Boy gin ki Eddy Wizzy. Tye gin acel ma jo-ni tye kwede unique in a way. Ibinongo ni jo-ni tye ki producer acel, gutiyo ki producer acel ma oyilo ma oyilogi. One producer like this. Uh, Eddy Wizzy bene pe obedo tyene no me acel me wer. Pato Lover Boy bene pe obedo tyene me acel me wer. Ento wer pa Eddy Wizzy ma kilwongo ni Aol ka wiwu po kit omako kwede piny Mara wei eh ca weng bedi kek mara wei eh gamo ba ni aol so wer eno ni ka ineno mot ngat acel mu producing nyo producer obedo acel kita Eddie waco kwede ni wer eni ni En nongo ocito i studio ka yubo wer mukene, ci i kare ma oo kunnu onongo beats dong tye, munongo beats dong tye immediately otuki wacci ni maybe can I do something on this track okati ki Aol, Aol was wer mumako piny i te kare enoni. Pato Lover Boy ki werne ma wun wungeyo maber. Wun wungeyo cida pa mon nyayo kelele pi cwer cwiny wek ociti dwogo awaci di cwinyi ba ini omera kanya kanya ini. En tye i kin wer mukene. Wi lobo an aye ma aneko mi ki two jonyo akem kwene Africa. Akem kwene was a very big hit pa Pato Lover Boy. Akem kwene it was still under the same producer. Eni producer mene? Producer ni oyubo bul madwong ful. Uh, lwonge ni Papa, jo mukene dong lwonge ni Jaja. The one and only Bra Zen Rule. Bra Zen Rule yuyubo wer pa jo-ni aryo weng. Ineno wai? Bra Zen Rule yuyubo wer pa jo-ni aryo. Surprisingly, they were all hit by that time and watin wer eno-ni weng ka igoyogi ibinongo ni papatte onongo tye. Producer tye acel, en aye Brazen Rule kit awaci kwede. Atye ki Brazen Rule, amiti wawiny ki tung bot Brazen Rule macalo producer acel ma oye oneno jo-ni ma gitye ka dongo i music industry. Of course ngat mo ma dye bino Brazen Rule onongo guwero wa con Gin oweko gilwonge ni Jaja ni dong eno. Eh? Gin oweko gilwongo con ni Jaja Papa. Eh, mano jo ma dong gutimo jami con. Eh, producers egu ni kinenogi i kumalo me Uganda ma dong wadong kedgi nen calo aryo. Brazen Rule ki Dokta Kaunda. Yes, gwok ka mukene tye iromo cito i comment section ah nongo wiya gwoko wil manok but I remember jo ma gubedo tye throughout ma komgi tye ma gubedo ka producing music i kumalo ma Uganda obedo en Brazen Rule enu me Adcore Records ah ki dong ah of course Kaunda yes Dokta Kaunda yes tye of course i kin producer ma guneno ni giyubo tum matek atika i kumalo me Uganda. Guyelo luwer madwong pul ka awaco acak kwanogi ki acel acel waromo buto woko kany ento wabinongo lok mo manok ma a ki bot Brazen Rule kun nongo obiwacciwa ngo ma en neno ki tung bote. According to the battle, neno nining kita lutinone ka ma dong guo iye? Opore dong ka ma dong gucito iye-ni? Opore ki ngo ma gitye ka timone-ni? Lok manok wabiwinyo ki tung bot Brazen Rule. Iromo cito i subscribing i YouTube channel man wek pe ikeng yub mo keken ma nongo wabikelli ma lubbe ki yub madit man ma tye ka bino. Wi opo ni i nindwe abiro kikome, yes, i nindwe abiro kikome me dwe me abongwen, nindo abiro me dwe me abongwen, wabibedo i Acholi Inn kanyo ki yub madit, of course, yub me Who Owns the Crown? Who Owns the Crown? Tickets tye ka wot anyim, watye ka cato tickets, iromo nongo ticket ma megi kombeddi, gin tye ka scrolling kanyo, lines tye kanyo, kun wi opo ni jo ma kelo i yub man en aye tye dul acel madit man kacel events. kun guribbe ki Delight Multimedia me neno ni wayaro jami-ni woko ka maleng. Atame man obedo gum madit mada kacel event me kwanyo lutino aryo-ni neno ni yes ka ce pyem tye ada lutino aa wi abam eno eh lacwali wacci opuk ma laco ineno ki i fire. More Fire Entertainment, One Step Music Empire, yes en aye lok ma dong tye ka rii i dog dano. Who owns the crown? Anga muteka? Silver, Um, atye mito, atye mit ni kong, atye mit ni kong apwo artist aryo ni ducu, uh, Eddy Wizzy kede, kede Pato Lover Boy. Um, pola kare, uh, ingeyo ka jo kobo ni Pato ki tuk, tye ki tara me, uh, jo okene winyo kede. Uh, jo ni ducu, they are great people. They are big artists. They are inspiration to the new generation. Ada kom inspiring gini naka wer okene me dok ci dong acako wer cani and they are still doing the same thing. Oti inspiring gini pwodi. Um, ada miti um, ada miti an akop botgi ni uh, battle ni ka obedo atye pe myero obed battle ame jo cimo wang iye. Nyani kono bebe kulgi kono ngagi obedo kede battle. It should be a peaceful battle. An pe angeyo botgi kit ame nongo tye abedo kede because ana an abedo winyo lar me award kono kode ngo kode ngo gini obedo atye. Yes. But kar ngo ame kar ngo ame kar ngo ame an atye angeyo ni tekki otimo gini kit ame otimo gini kit ame an atye akobo kede abongo ginoro dok ka kelo ame ka oketi fans a Pato Lover Boy kede fans a Eddy Wizzy ka rwate gini ca moro ngeyo kodi story moro yam me gwec ame ka oketi Layibi College tye agwec kede nyo nyo jo moro Eh, tye Sir Samuel Baker gi. Ocako moko iye ni Mon no mon en obedo jami me kare con. Yani jo niang itye neno jami mukene tum ma me jo pe oloko face to face tum tum i wi yamo tum online ame jo pe oloko face to face mene dang tum face to face bene tye so gini battle ni abedo battle a pire tek ka gin na ka pire tek tye ni joni pe myero creating mone Kom kar kar ngo ma obedo tye no pien ka obedo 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 kitu poyo ni gin en aye dok a setting stage for the for the for the coming generation of artist were me acako wer anyen ni. Yes. Gin en ya gin en amiyo jo no nge ko keto apor iye yam i kare ca i kare me wan ocako wer i dye kare i acakki tunu dye dyere moro kanu dano eno pwod tye amedde. Promoters ame ocako bedo atye onongo ka orao gini cente olwongo ni show ca okene nyo dang nongo pwod pe dang oculi onyo ca okene jo omiyi half oro te culi i dyere ote ote koni aa ka show otum ngo orao cente omiyi Ote dong tye kungo balance mo odongi. Ento joni dok nongo tuni kare moro me ka ka jo orao ka orao gin cene. Ija mo ipwony nongo promoter dok pe. Nongo orwenyo. Ipwony nongo tim pe tye available. Yes. So te miyo te miyo promoters amedo te cako bino i yo nge kodi tim mo eno. Te miyo promoters ma bino i yo nge gi te nge ni oh Gin-ni kare ka ni nongo myero ibed ki cente aber, nongo myero ibed ma amane-ne. So te miyo ngo, because nongo jo okene nongo tye kede miti me dang joining the industry kede kede that kind of business. Business, true. Te miyo joni, te miyo gin onaka caa-ni pe orweny. Omiyo an atye ka kobo ni en en i batwa ma abedo atye ni ene, jo adongo me i Acholi kano i jo ba wun silver jo atye influential should make should make sure ni gin obedo gin ame tye peaceful ana obedo gin ame nongo ayomo i jo because this is entertainment It's true. ana ri ki wer pe okobo ni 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 oketi ka in iwot i ka show okoni ah ole ole wer ca dong ber tutwal awor Awor oyeto wa dong ocelo wa i cupa kono kodi lamar awer tutwale nyo omiyo jo olwenyo kono ngo gini anaka ki kodi gin eno an pwod pe dong awinyo ni kodi dano nongo bedo ame otye amar. It's true, it's true. Joni ducu ti joni ducu aneno kobi ni they are great, they are big artists, they are influential artists. The celebrities ame wan otye kede i caa ni mono jo ne an alwongo gi ni otino na i leb music. Yes. Ineno? Yeah. So, pire ka tek kar gin na pire tek eno tye ka ni gin ni myero ibed peaceful. Ka obedo peaceful, a, a setting a good example pi artist ame tye aya i piny. Ame jami no ducu eh, any battle ame bino bedo tye i future abedo aci cal acala kede mano because man eni obedo me acakki mere pud i Northern Uganda. Mm. Yes. Alright, apwoyo matek uh, pi cawa ni uh, Papa Brazen Rule. Apwoyo tutwal Silver. Apwoyo Me bene. miya, me, me, me miya ngeyo oh, officially. Exactly. Because aneno kobe ni an pe amaro wot. Ah. Ama, an kom, an kom pol kare amaro bedo i studio. In imaro bedo i An- studio. Mm. Apwoyo. Apwoyo tek. Who owns the crown? Anga muteka? Yes, again iwinyo mapol eno, apwoyo matek omera Brazen Rule uh, pi kwena ma megi nyig lok me waco mabeco eno ni atammi um, man be tye i kin pwony uh, mi waco man be tye i kin jami madwong uh, me waco in macalo jaja macalo papa ma ori i industry eni ni in macalo dano madit ma ingeyo Ngo ma music ngeyo pe yot ma me bedo oko kara eni oko weng through out ma nongo itye active but papa obedo tye oko mere matek kuleno wabibedo ka nywako wabibedo ka nywako tam mapapat bot dano promoters madongo ee wabibedo bene ka winyo tamgi ma lube ki this battle kita tye kede ki dong bene in Watye ka bino i district boti me wacwa itamo ni anga ma oteka? Itamo ni who owns the crown i kin jo aryo man i kin Pato Lover Boy gin ki Eddy Wizzy? Cit ati subscribing i YouTube channel man wek pe ikeng yub weng ma wabikeli. Wi opo ni TikTok ma megwa bene tye. Delight Multimedia, cit wer searching kunu i TikTok ka ma ibinongo jami mayom kunu, jami ma soft soft. Cit of course i Facebook page tye Delight, Delight Multimedia Facebook page. Icit atir bene i X, i X handle ma megwa bene tye Delight. Who owns the crown? Anga muteka?